Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws na, hnub no wb mus ua yuj liag na. Tseem ntev tsis tos tuaj saib tej liaj tej teb ces tej liaj tej teb no twb tawg paj dawb paug li no. Nej saib na, hom tej liaj no mas tawg paj dawb paug xwb. Tej tsav liaj no mas tuaj tuaj nroj kawg. Hnub no yog peb Hmoob hli mas yog lub 2 hli xiab 3 na. Hnub no wb yuav tuaj mus ua yuj liag, tab sis mas nyuam qhuav tuaj txog kiag sab sab so ib pliag. Hnub no yuav npaj ua ib zeg liaj, ua yuj liaj no na. Peb Hmoob ces nyob pem toj siab ces muab peb cov noj tas ces nyias npaj nyias mus ua koob ua loo, mus ua noj ua haus xwb, twb tsis paub mus ua dab tsi qhov twg li. Saib tej no mas lawv kho siab zim tiag. Tsoom saib sawv daws, saib lawv luaj luaj tej rau puag tim lub tsev liaj tom nram tsob ntsis ntoo ntsuab ntsuab no na. Saib rau hauv no ces tsis tshua pom zoo na. Lawv luaj tsheb nyob tid tab sis mas ib yam heev khaub lawv luaj teb tsheb ces tsis pom ib tug, pom ib niag me me nyob tim ib yom ib yom tid xwb. Kho siab zim li. Tsis pom ua dab tsi hlo li los. Hnub no ces tuaj ces saib tej no mas tawg paj dawb paug xwb, kho siab zim xwb. Hnub no niam thiab txiv tsis tuaj na, wb, kuv tus muam thiab kuv tuaj xwb. Ces tsis paub hais dab tsi lawm thiab. Lam muab thaij rau ib tsoom saib sawv daws tau saib na. Kho siab tiag tiag li. Tej qhov hav no dej ntws ntws, kho siab kawg. Hnub no mas tsis tshav ntuj lawm na hnub no. Hnub no ces lub ntuj tsaus tsaus li, tab sis mas tsis los nag. Ib yam yog pem puag pem hav zoov laus no ces yuav los nag thiab, tab sis mas nyob rau nram chaw qes no tsis los nag na. Tau ob xyoos kuj tsis tau tuaj txog tej liaj tej teb no na. Kuv nyuam qhuav mus ua rog, mus ua rog tau ob xyoos nyuam qhuav los. Tau ob xyoos hnub no yog hnub thawj thawj uas tuaj los tuaj txog kiag ntawm cov liaj no na. Kho siab heev li, tsis paub ua dab tsi li. Npam siab tias ua tsuag tsuag liaj cog tas ces mam li mam mus ua nyab laj zog no, tab sis mas twb tsis paub qab hais li cas, tam sim no mas nyuam qhuav li no. Sib ntsib dua na ib tsoom saib sawv daws na, kuv lam thaij thaij tej li no rau nej saib xwb. Yog tshuav qhov twg tsis zoo no los thov nej ho pab qhia thiab. Nej xav saib ib yam li thaum wb ua ua liaj cog cog liaj no mas wb mam thaij rau nej saib thiab. Pem peb toj siab mas thaum cog liaj mas lom zem kawg na. Thaum cog liaj mas lawv ntiav tej pab neeg zos tuaj ua thiab, yuav hu ib pab zos thiab tuaj ua tas, ua tas ntxov ntxov thaum tav su ua tas noj su tas ces lawv mus pem Suav yuav tau cov niam luag ntawd los coj tuaj ces ib pab mas sib dhia pij pooj pij pooj rau mas dhia txaus mas mam mus tsev no na. Pem peb no mas thaum cog liaj mas lom zem kawg li no na. Nyob zoo na, sib ntsib dua ib tsoom saib sawv daws na. Thaij me me no rau nej sawv daws saib xwb. Muaj tsi no ces nej sau ntawv tuaj qhia kuv ua tsaug na.